Ne olacak şimdi? Şömine mi? Şömine kapağı da bak çok orijinal bir şey. Şimdi bu Hüseyin kardeşim benim, kankamın. Yukarıda şömine var onun. 3. katta şömine yaptık. Şuraya cam takacağız. Aynalı veya buzlu cam. İkisinden birini takacağız. Bu yanmaz boya, sıvı boyası, yanmaz. Yanmaz mı? Hayır, yanmaz. Yanmaz boyalı boyadık. Bu eskiyi anımsatıyor böyle. Bakın. Yani kapı şırkalı gibi. Ha, şırklı. Orijinal bir şey. Bakın kankam açılıyor. Kapı şırkı diyor sana. Evet. Da açtık. Bu şömine kapağı. Gördün mü? 10 numara bir şey. Aleyküm. Çok güzel. Merhabalar. Nasıl olmuş sence? Güzel. El emeği var yani sonuçta. Nasıl Adam yaşadın? yapmış. Güzel. İyi gayet. Hayır. Fakat arkadaşım. Çok güzel. Hayırlısıyla. Soba boyasıyla boyanmış. Evet. Yanmasın diye. Yanmasın diye. Bunu kankama hediye ediyor. Valla şimdi Mesela. böyle bir şey 400 liraya falan mal ediyor. 400. Ama tabii kankama bunu hediye ediyorum. Teşekkürler. Emeğinize sağlık.